Adong ma deba sada cerita donganku. On pandita do on. Jadi dipindahon ma ibana sian kota tu aha, tu Parulokan. Boto hamu Parulokan? Oh, Dolok Sanggul i. Dolok Sanggul to. Parulokan. Memang huta do Parulokan on? Huta to. Jadi papinda ma ibana tugas. Parulok sana da. Bah, Parulok gue da. Jadi laho ma. Jadi laho ma tusi. Laho ma tusi deba. Jadi memang dalan on agak asing tong deba. Hape hoi ulok puang. Hoi ulok. Di huta on. Olo, di huta on. Salangka ulok. Ngeri ma rohangku. Pajumpang ma. Pandita. Horas ma, horas ma. Ngeri ma ho puang ningku. Bebui songon on puang, hoi songon hoi ulok gok ison ningku ibana. Beh, puang. Beh. Na dia apa? Ai dia ma puang, ai jemaat tu pe angka parulok gok sude. Ba jadi anggo parulok puang jemaatmu, baru-barumu isi ningku. Baru ma partaonmu isi. Ai kolekte ni puang da, tung adong be. Adong be. Angka parulok. Ai au pe parulok kian do. Ba, unang tong da ba. Menyebarkan angka Injil on. Jadi anggo soal dosa da ba, sude do jolma mardosa. Sude, godang do angka si Adam nga mardosa. Olo. Nga memang ingkon mate, ingkon mate do tu api narokko. Nga divonis mate. Alai ala ro Jesus. Ala penyelamat. Ba tabaca jo Johannes. Oh, Johannes. Baca, baca, satu sih, Bang. Johannes 3:16 ate. Ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on. Ala ni holong ni roha ni Debata ro tu hita. Pola do Anakna na sasada i dilehon, i ma Jesus Kristus. Dilehon ma Anakna on, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na salelengna di Ibana. I do, i do. Jadi hita do ba, memang hita na dipalua do hita sian rura hamatean i. Rura hamatean. I do. Anggo so dipalua, mate do iba tu. Nga divonis mate, ala ni dosa hita nga divonis mate. Ia, memang burju di Tuhan. Alai ro pembela Jesus Kristus. Amen, amen. Ibana ma mate asa hita malua. Sipalua. Jadi anggo hita sian rura hamatean i do tong. Oh, berarti dibebashon be hita, dibebashon be hita. Sarupa do laguna i. Au ma tong tabaen. Oh, i do tu. Oh, i do. Jadi on bentuk andung gotong da ba. Oh, sian rura hamatean. Ndang sambungku ibana ate, na ciptaon nama tong, na ciptaon nama tong. Oh, mangandung. Boi do mangandung tong mamuji Tuhan ate. Boi tong. Jadi on ma judulna. Taendehon ma jo on. Sian rura hamatean i.